Madali. Bay. Wow, ka okay. Ikaw ka rin mong sa ibutang. Ibutang bay ka na bay. Talo nga. Itakin. Itakin yun ninyo na. Itakin mo na siya, ana, para nindot swabe kaayo tanawon. Naon. Sige itakin, itakin. Kabalo ka matakin. Para makabalo. Kada kwarta ibutang sa kwarta. Na, sige. Hindi ninyo ana ha. Ana. May side view. Tuyok. Tuyok. Yaw, may pasa, may budil. Lakaw. Ay, butas na na. Oh, ato bang. Okay. O, sige, pagilis na. Muli mo po. Sakto na ba ni modul po? Sakto na. Winat mo. Okay ra. Kumana. Iyaw, sige, pagilis na mo. Muna yung gamito na eskwela. Karong sunod.